Мен тойым ба батыр қой, а? Не серьёзный ба? Жораң той емес па? Қайттан ке бар? А? Мен тойында жүргенде серьёзный жүргендес. Азамат үшін ортаға ойнап, азаматтың абыройы сенің қолыңда. Айбек музыка. Опа! Опа! Молодец. Молодец, көп қаттай бол, бәле, я? Молодец. Баяғыдан сөйтіп ойнайсаң ба? Ал, Диана, біздер бетте де бар, Құдайға шүкір. Сіздерге сайтылар, біздер бетте де бар. Құдайға тәрі поддержка қайда? Шаларым дейді. Қыттай, қыттай, қыттай тіріліңші, қыттай, қыттай тірілікші. Диана беттен кім шығады? Жүрегінде оты бар. Мына бәлені ұталатұғын. Ортаға шықсақ, ойнап қыздыратұғын. Түрі онша емес болса да өзін красавицаман деп ойлайтұғын. Кім? Группаның қызы Діларам. Группаның қызы Діларам келеді. Музыка Діларам. Группаның қызы Діларам ортаға шығамыз. Маэстро! Опа! Ойбай! Рахмет, болды, болды. Рахмет. Ой, оу. Шашың чорный ма, шоколад тонау, не апала? Келеміз ортаға. Қалай? Нормально. Нормально емес, зор бол. Сен нормальный, но зор. Атыңыз? Діларам. Діларам. Мына жігіт, атың кім еді сен? Қойды, Айбек аты. Азыр диджей қосып қойса. Сіз Диана үшін мына жігітті оталасыз ба? Ауа. Ауа. Ой, жігіт, өзің ұста. Шалбарды көтер. Азаматтың абыройы сенің қолыңда. Мына жігітлердің бәрі саған поддержка береді. Ортаға жақынлаймыз. Айбек и Діларам. Диджей қосып қояды. Кім слабый ойнаса, ап тастаймыз. Өкпелемең, яқшы ма? Музыка, маэстро, кеттік ал. Діларам против Айбек. Сен тиіс бітін зат бар, ешкім. Ешкімге айтпа, астар дамыты. Шабалар поддержка қайда? Біз аработа лаққа, көніші зымады, түсті өп всех баррикады. Майын тараканы не спят, не спят. Давно. Опа! Ау, Айбек бол! Стоп, стоп, басыңды көтеріп ойнаш. Нуе мұнау, неге қарап атсың сен? Басын көтеріп ойнаш, брат, пожалуйста. Жақсылап ойнаймыз. Музыка дальше! Опа! Ойбай! Шаным, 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 болды, болды, шаным, шаным, нәкеге. Айнан, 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 айнан. Сен бір жерің ауырат негіз бар ма? Вакцина алып бедің? Яқ дейді, алуын көрек. Діларам, не ғо? Это машина для вам. Спасибо. Қапа болмаймыз, шапалақ, Діларам ойынан шық көтеді. Молодец. Қандай? Қандай ма? Өлтіреткенсің бірақ. Диананың Діларамнан бос басқа ортаға шығады. Біздің мына қуғынбайды ұтатығын. Кім бар? Ағайынлер беттенем шақырсаң ба да, кішелерің бар ғой мынандайлар, түк еттедің. Ортаға шығып қыздырып, ажапалар, кішелер, подружкалар, кім? Кім? Ажапам Шахноз. Ажапасы Шахноз. Рахмет. Шахноз, мына қуғымайды көрдің ғой, сөйтіп ойнайды ол, болған ол, басқа несі жоқ ол. А? Да-да-да, айттым ғой Шахноз мынау. Шахноз аты. Отырсын деп атыр, апа, өзің айтшы, өзің, өзің айтшы. Меміз көрейік шау. Әмеміз көрейік, отыр айтшы, отыр, отыр. Шакон, қандай қос? А? Қандай қос? Какую песню? What kind of music? Any kind of. Any guy, болды. Any guy деген қосып бар ма дейді? Қалеген қосық, музыка, маэстро, шыр! Шымкенттің қыздары зың-зың-зың-зың. Опа! Шахноз против Айбек. Стоп, стоп, стоп. Кім ұтты? Айбек. Айбек ұтты дегенлер шапалақ ұрыш береміз. Шахноз ұтты дегенлер шапалақ.
Oy bay, ekeu teng bolup kaldık o. Nerede bir jasıl köyün apa var mı? Kim var? Apa iman yüzlü. Ötürük söyle. Siz. Oy bay. Bala kışlı mı, kız kışlı mı? Aybek otto. Aybek otto deydi. Aybek otto deydi. Şaknoz. Ben ne kay men jumusum go Şaknoz. Мен нан отқым кеп тұрнан қапа болмаймын. Шақыңызға бір шапала қошамын. Шақыңыз, спасибо. Орнымызға барып аламыз. Сен айтпай қойш, өздері шыға қойсыншы. Қыз тарептен, бала тарепті ұталатығын кім бар? Үшкеден санаймыз, егер ешкім шықпаса, Айбек чемпион. Бір! Екі! Зияна беттен ешкім шықпаса, Айбекті чемпион қылып жібереміз. Бар ма? Sen ağayının ba? Kurpanın kızı. Kurpan kızı. Ya böyle kurpan kızı gibi bir tayı koyardı. Stop, tanısamız. What is your name? Hurşida. Hurşida, where are from? I am fine. Ya I'm fine demez. Hayırdın de batman. Where from? Oh. Kalıkol. Kalıkol. Kalıkol rayon. Sen hayır? Nukus. Şaklayımız. Kalıkol против Nukus. Face to face. Бір-бірімізге қарап тұрамыз. Стойка, Макгрегор мен Хабиб тұрғанда тұрамыз. Yes, I wanna fight. Оңға талда нөкіс, шеп қапталда қайлы көл. Музыка, let's go. Man, hard man, shining in the street. You gotta take all the world someday. You got blue. Дистанция болсын, Айбек, дистанция мен ойнаймыз. Шапала поддержка. Bring that ass back like a boom boom. Hey, Vic! Aha! Kıttay ballar var ne yerde? Hayvan! Kıttay ballar var ne yerde? Kırparatsan kuş ne de? Şakon, rahmet. Na, ötüksene şeyinizki. Rahmet. Stop, ortanaş. Eğer azamat şun toy monşni ötsün desek, ortanaşı, пожалуйста. Men şun emes, azamat şun. Диана үшін, ортана шай. Мұна ресторанда Диана бет емес, Айбек бет емес. Осы ресторанда мұна жігітті отыратын кім бар? Бала емес, қыз емес, кім бар осы ресторанда? Тоқта. Нешеге шықтың? 17. 17. Ойнай берсің ба? 17 дейді. Бір мұ, қандай қыз? Зарубежный. Зарубежный. Болды ма, отказ ба? Чемпион ба? Бір, екі, үш, зарубежный музыка, маэстро. Кетті қал. Жақылламай ойнаймыз, айба. Stop şan dey stop tüş ket qalar çıqamız. Sabah tayladın ba? Üç son bitma. Da ök köleme ya. Rahmet. Всё уже. Хамме чыкты. Осы ресторанда еш ким жок. Не деген но позор. Еш ким жок. Барма? Бир жигит келемиз ортага. Ара, stop. Екеуниң ам желаниясы кеп турсаң көрдің ба? Наум кеді. Тоқтап тур, очередь, наум, очередь. Ассаламу алейкум. Сау. Masallah. Atınız? Ali. Ali. Buna bizim kuğun bay garoç. Törtüğü unuttu. Yiyin zaman adetim nandayı bu nebiret Nerp Batiyip. Otalağımız ba? Oda kalesi. Kandayı kos. Zarıbeci son. Koş zarıbeci ne bulmayız. Zarıbeci ne kadar da kıysan alıp gidiyiz. Lübay bir kos. Muzika mayastro. Şer. Al getik. Ali Proti Baybek. Ali Proti Baybek. Kim kuşla? Opa! Aybek! Rahmet, rahmet. Sen aslen şüre versin. Selam etsin. Aman cür toylarda görsün. Git bir. Kiş bir. Болды, мына жігіттен кейін ойын төсіледі. Мен нан чемпион боламын. Так, атыңыз?
Мырзабек. Той кана кын болас? Азаматтын жорасы. Кынын азаматтын жорасы. Азаматтын жорасы. Ал сен азаматтын жорасы. Жорасы. Эки жора. Тойга шалбар кийип келет, шалбар, көйлөк менен. Шалбар мынау. Ал 40-ына шыдадың. 41 неде шыда. Анерде бир пакет, кара пакет сен күтүп турупту. Шардан дейт. Колларың шайын, колларың стен, колларың стен, хаммен стен. Кудайын турумуңызга чыгып кеткейсиз. Балларыңыз көп болгой. Балларыңыздын маган соган шакан шакан балларыңыз болгой. Ау мен анма кетиң бар кичкентайлар. Бир кос коямыз агайын. Осуда ким күчлүү болсо сол калат. Эгер Айбек утса, Айбек чемпион. Музыка кеттик ал. Фрисаро. Сатомато. Приседания чумане. Шапалак бер турайык 2001 лер. Опа! Ал кетти лезгинка. Опа! Молодцы! Бол. Шаным. Болды. Рахмет. Рахмет. Сен ертең 5-ші күн жумаға бар. Сен бір өзің уақыт жібер, не қыл. Братан, шораңның тойы қызық өтсін, қапа болмашы маған. Айбекке шапала құр, бесеу ұнытты Айбек деген. Молодец. Бар екенсің ғой, хайуан күнімен шықсаң болады ғой, күнімен еріп қате бермей. Аты кім? Мырзабек. Мырзабекті ұтатығын. Ох, стоп. Шуа шын чың осым мұта. Шуа сен атың о. Қарау бақпан ғой. О, қайдан білейін шаным оғын. Атыңыз? Рамазан. Рамазан. Рамазан, оңу я. Келеміз. Конкрет ұталамыз ба? Қолдан кейінші. Давай, братчик. Газын бас. Музыка. Шынар. Майкл Джексон. Ойнайтын адам любой қосқа ойнайды. Майкл Джексон. Рамазан. Опа! Мырза! Шомьо. Так. Рамазаны түдігілер шапалақ тұрады. Сен ағайының ба? Шүкірді. Али түдігілер шапалақ тұрады. Қапа болмаш. Мырза өкпелеме родной. Қапа болма, жораң той қызық болсын. Молодец, бір уақытта шықты ғой. Чумоңтың бір ачықсы. Диджо Йонгның балдысы. Анда. Шығыт бар ма? Қане, кім шығады? Опа! Здравствуйте! Здравствуйте! А вы откуда? Нугус. Нугус? Орысша білесің бе өзі? Английский. What is your name? My name is Salama. Where from? I am from Nugus. I'm from Nugus. Okay. What was your home test today? Yes, of course. Шапалақ мынау, молодец. Оң қапталда Россия, шеп қапталда Корея. Корея против Россия. Музыка, маэстро, кеттік ал. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Көрігі ал. Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Опа! I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Опа! Сен ане
yaktan geç var. Ana yaktan geçsin. Ana yaktan zuhur geç orada nasıl? Sen ana lisin sebepten geç var. Ana yaktan geç var. Yekunuz iki yaktan zuhur kep. Birbirinizi kuşaklap betinizden süyüp. Ha oyna baytam. Ana lisin sebepten. Kaş. Kelin ki orada nasıl? Oo muna oy oy mu? Oo küyüp püsüp zirme. Mağnayına baylap. Onu baylama. Kariye bak kalasın. Lan duyuldu kumlu. Tangemin ana. Dert ayrılaydılar buladı mı? Dert bu yüz. Buna bizim Rusya'ya ise çok var. Oramal var mı hatta? Kimde oramal var? У кого есть орамал? Ешкім орамал тақпайды, Құдай сақтасын. Хотя бы ободок бар ма? Кімнің ободогы бар? Опа, ане, молодец. Мынау Индия емес, мынау ана нан жауатын сәрсен деген балалар болады мынау. Техларда мотор ашатын балалар. Шаным. Шишуаң, шам, шамта. Тұрғанда қарашы. Балақты тұрш. Екі балақ төрт тасташ. Ал индийский баламыз аз. Ортада қаз. Операторлар тайланып алын. Сүйерін трейлерге инстаграмға қоямыз. Индийский кино, музыка. Болды. Өлтіріп аларсаң қой болды. О, ағайын, бәрін өзің көрдің ғой ағайын. Россия атты дегенлер шапалақ тұрып жібереміз. Кореяға шапалақ. Подаркілерді алып келеміз. Подарки. Рахмет. Ағайын, өзіңіз көріп тамашаладыңыз. Ойын қызық болды. Енді мен подарки бергенде оттан Қытай ашып алайық. Конкретно тән алып айту керек. Екеуі де жақсы ойнады. Бірақ дегенменен екінші орын и бірінші орын деген болу керек. Қапа болмаса, екінші орынның сауғаларын тапсырамыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Пакетімен алшысам дейді саған. Рамазанға шапала құрып қояйық. Зиян абеттен шықты. Ракуш, молодец. Тойымыздың, оператор жақыла, тойымыздың қуғын байы. Ортаға шықса өзің ұстай алмайды. Жігітлерді көтеріп айландырғанды жақсы көреді ғой. Россия! Молодец, красавчик. Шапалақ, бірінші орын. Осы. Рахмет, өз орларыңызды іліп алсаңыз болады. Екі жігітке рахмет. Молодец, екеуі де зор ойнады. Енді ортаны ашайық. Аза, бір минут ортаға. Бүгін азаматтың тойы. Молодец, яман жақсы жігіт. Яман ақкөкірек зор бала. Енді азамат сізге бір сұрау. Міне бүгін Шаделде тойыңыз болып жатыр, дұрыс па? Дұрыс. Сізге ата-анаңыз осындай зор той істеп беріп жатыр, дұрыс па? Дұрыс. Осы тойда міне жораларың ортаны қыздырып, сөйлеп алайыншы, отырып тұрыңызшы сол жерге, пожалуйста, я. Шеттен жүріңізші, я. Төменде шеп қапталына У деп жазып қойыпты, Women деп. Так, аза. Осы тойдың мощный болып өтіп жатқаны кімнің арқасы деп ойлайсыз? Ата-анам. Ата-анасының арқасы. Дұрыс айтады. Тойды басқарып жатқан ата-анасы ғой, а? Тойды балтабаяға басқарып жатыр ғой, а? Рая апай екеуі. Тойдың зор болып өтіп жатқаны ата-анасының арқасы дейді. Қате. Тойдың зор болып өтіп жатқан братан айтады. Кімнің арқасы деп ойлайсыз? Үйленудің арқасы. Кім? Үйленудің бала-шағалы болу. Үйленудің. Қойшы, брат. Тоқта, балтабайдың өзі айтады. Бәке, братан. Бүгінгі тойдың зор болып өтіп жатқан кімнің арқасы? Апас. Әрбір қожалықта міне құрметті жамаат, құрметті қонақтар, құрметті құдағайлар. Әбелен бар құтлы болып, құтлы мерек болсын. Қош келіпсіздер. Міне бүгін Балтабай қонысымыз, жорамы еліміз. Бірақ кел, қойтыр. Қойтыр, тыңшыр. Тыңшыр, қап сөйлей берме. Ауа, Хамиді сөйлеуді біледі. Енді Құдайға шүкір міне, Балтабай. Әне, әне, әне. Балта, рахмет. Тойларың құтлы мәрек болсын. Ауа, қосқаның міне қосағары. Әр бір инсанда ата-ананың уазипасының қызды ұяға, ұлды ұяға қондыру уазипасы. Көп керегіміз маған сенің тәрізде. Міне бүгін баламызды, балтамызды, балта, балта. Міне азаматшан міне келінімізді азамат қосқанмен қосағары боламын. Қосларың... Сізді егер ауылдағыларыңызды деп атса қайтеріңіз? Құдайым, қосқанымен қосағары болам. Үбірлі шүбірлі болғайсыздар. Хәм уақытта еліміздің Қарақалпақ ел атының хәм уақытта абыройлы инсандар болғайсыздар. Сен Индияның жігіті емессің сен. Ауа. Шат сай палатаға! Ауа. Құдайым, хәм уақытта міне бізге қоңсылар атынан... Яқсы бе деп тұрмыз?
Елімізден жоқ жақсы шаңырақлар бола берген есе құдайым. Қарақалпақ ел атында абырай көтергенде жігіттер бола беріңіз жігіттер. Амин. Қосқаңызбен қоса қалыңдар жігіттер. Міне, Шарапатжан сөйлеп. Вай, вай. Рахмет. Рахмет. I love you, аға. Шапкаңнан айнанайын. Рахмет аға. Ағама бір шапала құрып қойшы. Спасибо тебе, братан. Orapalga, konuslarga, bir şapala koşum edin. Ah, şapkını giyip, toyga giygen ağamı. Spasibo tebe bam. Maestro. All that I have is all that you give me. Koy ağam, muna o sen. Muna, otur. Azil, ağayınlar, bugünkü toydun zor bu bütüp atkan. Eşkanday da bir tamadanın arkasında emes. Eşkanda kelin kevimez. Birinci nöbette Allah talanın arkası. Екінші нөбетте біздің азаматша анменен Зиянаның атанасы бар. Сол атанасының абыройының арқасында деп бір шапала құрып қойсақ. Тойлар тойлар қаласын. Рахмет.